mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. A bydd y fideo yma'n dangos i ti sut mae gosod Microsoft Office yn y Gymraeg. Mae'r pecyn rhyngwyneb Cymraeg hefyd yn cynnwys gwirydd sillafu Cymraeg a fydd yn gynorthwyo i gywiro gwallau teipio yn y Gymraeg. Nad yw'n cynnwys gwirydd gramadeg, mae'n bosib cael rhaglen benodol megis cysill i wneud hyn. Gwna nodyn o ba fersiwn o Microsoft Office rwyt ti'n ei ddefnyddio. Yna, dos i'r dudalen yma, sef Microsoft Office Language Interface Pack Downloads, sy'n rhestru'r holl becynau iaith sydd ar gael. Sgrolia lawr i Welsh ar ddiwedd y rhestr a chlicio ar dy fersiwn D o Microsoft Office. Byddi di'n mynd i dudalen newydd. Dilyna'r cyfarwyddiadau yma mwyn cael gwybod pa becyn yn union i'w osod mwyn Cymreigio Office. Bydd rhaid i ti ddewis rhwng dau fersiwn, sef LIP X86 neu LIP X64. Mae'n bosib gosod y fersiwn X86 ar beiriant X64, ond dyw hi ddim yn bosib gosod y fersiwn X64 ar beiriant X86. Wyt ti wedi drysu? Paid yn phoeni, mae ateb syml. Dewis y fersiwn X86 yn y lle cyntaf, ac os nad yw'n gweithio, gellid i lawrlwytho'r fersiwn X64 wedyn. Bydd y pecyn rhyngwyneb Cymraeg Office yn dechrau lawrlwytho. Tirdo hyd i'r ffail, double-clicio arni a dilyn y cyfarwyddiadau ar y sgrin. Pan fydd y broses hon ar ben, dim ond un cam sydd ar ôl mwyn dangos rhyngwyneb Office yn y Gymraeg. Felly, agora unrhyw raglen Microsoft Office, unai Word, Excel, PowerPoint neu Outlook, a chlicio ar File, wedyn Options. Bydd ffenestr newydd yn ymddangos, clicio ar Language ar yr ochr chwith. Bydd y ffenestr yn rhoi rhestr o ddewisiadau ieithyddol i ti, lle gwelid i Display Language neu Iaith arddangos, symuda Cymraeg i frig y rhestr a gwasgu OK. Bydd angen ail ddechrau Microsoft Office ac wedyn mi fydd rhyngwyneb Word, Excel, PowerPoint ac Outlook ar gael yn y Gymraeg, ond nid Publisher nac Access. A dyna'r camau i ddilyn i newid fformat Microsoft Office i'r Gymraeg. Os wyt ti am wneud hyn yn y gweithle, dyle ti holi'n gyntaf os oes modd gosod y math hyn o raglenni ar dy gyfrifiadur. Mewn rhai gweithleoedd, dim ond y staff technoleg sydd ar caniatâd i wneud hynny. Mewn sefyllfa felly, anfon dolen y fideo hwn at y staff cymorth technegol a gofyn iddynt osod pecynau iaith Microsoft ar dy ran. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg yn bwysig, a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.